bai lamsago. Lamsago, lamsago. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Elakani jonopriyo bidhayok Shambhulal Chakmani chintadhara noi ta khalai di. Elakani chintadhara gram pahare soriye din. Soriye din, soriye din. Oi jonopriyo bidhayok Shambhulal Chakmar chintadhara gram pahare soriye din. Soriye din, soriye din. 5 nong Samnu kendror manoniyo MDC Shraddheyo Ismail G Tripura chintadhara gram pahare soriye din. Soriye din, soriye din. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki jai. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Dhonnobad. Mani CPM no tongphai kha kintu. CPM no tongphai mani tongphai CPM no yakarai BJP go join phai kha tongphai ani 8 bosor kakha tok bortomani BJP sorkar 8 bosor tonglai kha mungsa dal manliya tokha ang BJP sorkar go join phai kha ang tini jora go. Onek dukhu kosto wngkha ani bata kwrwi kho toma kwrwi kho suboni bagwi ang kadim phai kha tabuk kosto khaiye. Ani kok kha hai phli. Aswkno. Joining khainai rokno ang onurodh khainai, kaisa kaisa yak tisanani bagwi. Sunti Kumar Tripura char voter, Santi Rai Tripura dui voter. Ani pas voter kha. Orno Singh Tripura dui voter, Mongol Sri Tripura ek voter, Biswarani Tripura dui voter, Ranimala Tripura dui voter, Olo Mohan Tripura dui voter, Gunojoy Tripura dui voter. Total aat poribar, 17 voter. Ang bono lamsoi lanani bagwi onurodh khainai. Tini 5 nong Samnu kendroni mangwnang MDC, Shraddheyo Ismail G Tripurani yaktwi. Ang jotono onurodh khainai slogan rwnani bagwi. Bharat Mata ki jai! Bharat Mata ki jai! Tipra Motha CPM.